Bekkunore juju ar pattor turu aro ekko nuo video-t. Te iyot age duri mane ecche olode 29 tarik, already mui iyot mane age trade loyong, te already video recording gorongotte aide. Te video bo gom lagile like guriba, te gom no lagile dislike. Te iyot olode psychology di mihi real market-ot, real market de binary option, real market forex trading. Mane iyot link-an age description-o toledi, siyottun link-anottun tumi iye gurile guri pariba. Te iyot mane ekkan strategy dong, real market-ot tumi judi mane daily profitable obar sele bej noi, 500, 600 moton win guribar sudi sode oi, profitable mane trade guribar sode oi, real market-ot ekkan oi option. Judi hissu no bujede oi, SL hinting ba jiguno ekkan iya hi honne candlestick psychology judi no bujede oi, mane ekkan jinis sebade ibe ei Gann box agede noi, Gann box use guribade mane. Se bade hono hissu use no goccho, bana tinan Gann box, jemon iyot mui iye gorong, tomare mui degei dong. Ei Gann box loi tumi daily profitable obar paribade mane, obar noi, o paribade. Ei senette mui Gann box bujei dong de. Jemon iyottun uguredi jar market-tan, thik age jiye, thik age manok. Te high gocchede hudu idu. Te sob somoi mone ragebade 99% olode dibode tomare 0.5 par iyebo, mane trade. Te 99%, 90% dibode tomare 0.382 bo ar 0.6182. Te toma ugure olode candlestick-o uguredi. Te hidikken guri trade gora jai, sini mui ikkunu degei dim, iyot trade loyong, same sidikken guri trade loyong de. Te mui aro trade lom. Judi tumi hono hissu no janode oi, ei Gann box loyo tumi mane trading an bacche tha puribo, hintu dojjo dhora puribo, bacche tha puribo, bacche no thele no obo. Te iyot mui trade loyong, first trade to yo iyen. Te 800 tenga trade loyong, 1800, 800 dollar moton peyong ede. Te jemon li udahoron dong, bacche judi no thode oi, dojjoan judi no thade oi, tumi mane Gann box use no goccho de. Judi dojjo thei paro de oi, Gann box use guri paro. Te jemon iyottun market-tan thik age uguredi jaro. Mui up trend lom edo. Te iyottun iye gurim, Gann box lolung, lolung do. Adara iyottun mui iyottun imodde trade lom do noi. Te high lolung, te high bo lolung, te ta low bo lolung. Ei low bo loyong. Zero point, tomare hoyong noi, 0.5 level lo ham guribo, 0.8 level lo tono ham guribo, and iya 0.6 level lo tono ham guribo. Te tumi iyot so, breakout gocche thik age, 0.382 sibe do ham gocche, ibe toledi icche 0.5 lo sibe yo ham gocche, te iyot toledi icche 0.6 yo ham gocche. Te sidikken guri ar trader hudu pebar. Tinubo level ham goron. 99%. Hintu ekkan jinis homme hi? Money management an ek number lagibo. Tumi judi ei iyegan guribar sode oi, aro martingale lo lagibo. Martingale no lole trading an iyot win no pariba de. Te mui aro trade lom. Jiyottun sujog pan siyot trade lom. Te arekkan big candle-ot o tumi trade lo pariba de. Judi big candle odi oi tomar, big candle odi oi, siyot o trade lo pariba. Te tumi hoba se iye, condition an olode ekkere mane green candle bisme ikko dibe red candle ele hissu no obo. Ekkere green candle mane green candle uguju guri jadok, sittun edikken guri jadok, uguredi jadok. Te sidikken iye trade lo pade de. Te mui ittun, judi ittun bor iye bo longe oi, bor iye bo longle sang ham gocche na no gore de. Ei high gan loyong, bor iye bo thik age, logan lolung. Ham gocche na no gore sobol tumi ekkunu. Tumi nije so ham gocche na no gore. Bor iye bo lolung 0.682. Iyottun lolung 0.5 lolung, but siyot win no oi. Martingale lolung iyottun iye goi jeyegoi. Ta ekkunu mui hi trade lom? Mui degongotte hi down trade lomme. Mui degongotte hi enuju ikko order block age. Ei order block-ot SL un hebatte market-tan thik oi ejer. Te iyottun mui multiple trade loi parong de. Iyottun mane martingale loi loi mui multiple trade loi parong. Te order block-ko hebatte ejer jon, se order block judi no bujode oi, senotte hong trading age sikko, knowledge loyo, ebore dide tumi iye guri pade de. Te iyot judiyo loss oide oi, hissu no obo, mui martingale loi loi tomare mane UBD iyot tomare mui iye guri dong de. Ei iyottun mui hidikken gurinei win ong se dago. Toledi market-tan tar thik age ejer, mui martingale loi loi mui win oi jemode, mui iyot profitable oi jemode, mane martingale loi loi se dago hidikken guri ong. Order block-ko agede iyot. Te thik age loss oyong je mui martingale dibe lolung. Mui hidikken gurinei win ong tumi se dago. Order block-ko agede sang, iyot ai noi. Iyottun, thik age, iyottun. Order block-ko ole idu. Tumi ibe. Horizontal line dibe. Mane order block-ko loi ham gurim mui ikkunu. Hono hissu loi ham no gurim. Mane order block-ko loi ham gurim. Loss ole martingale lom. Ei bidire ebar sombhabona age, ettun uguredi candle jebar sombhabona age. Order block-ko touch gocche. Te ekkenat ei 20 minute somoi legi order block-ko hebot hedi do. Thik age. Toledi ittun ikko mui trade loi parilung, up trend loi parilung iya. Down market-ot order block-ko heye thik age, mui up trend loi parilung. Sang ekbar dibar. Na, ibe do ham no guribo. Mui aro down trend lolung. Loi jeye na no jai? Loi jeye. Ekkana diri oye de ai de, net-tan ekkana disturb gorette. Order block-ot minimum ekbar, dibar, tinbar, tinbar ham gore. Tinbar obade ar order block-ko ham no gore ar de. Sittun judi tui reversal no marede oi, next iyebot toledi jai ode. Iya, sin monot rageba. Thik age, iyot loss olung. Te iyot mui sang ekkana guri. Order block-ottun judi uguredi jai udi oi, do jelogoi, no gelegoiyo, mui next ikko trade loi parong aro. Thik age, mui iyottun bar bar rejection lor jon. Mui iyottun dibe trade lolung de. Ette bile mui iyot degongotte hi bar bar iyottun hi ei level-ottun hi rejection har. Toledi, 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 toledi gorer. Te senette trade lolung ai. Te se reason-an iyot trade lolung. Te tumi trading-ot judi profitable obar sode oi, Gann box-o loi ham goccho, Gann box-o master oyo. Trading-ot Gann box-o judi master obar ode oi, mane mone guri mi dinnobo tumi ajirigun tuli pariba. Mo link-o loi gole aro segei dim. Zoom meeting, Zoom guri guri, Zoom-ot mor Zoom-o age, tomare personally live trading iye guri guri, live iye analysis guri guri tomare segei di parim. Te mui iyottun iye trade loyong, mor je win oye hette bile bar bar degongotte iyottun rejection har jon mui down trade loyong, but green candle oye je win oye jeyegoi mor. Te hoibe lab olo. Sang ekko, dibe, tinno, sero, paccho, pacchottun, paccho, ekko, dibe loss. Pacchottun dibe loss, tinno lab. Ya, tinno je lab agonge ai obode. Te mui use gurim olode iyot, SL-un hebar te jebo, next candle-o mui iyottun trade lom de. Ibe judi green candle-o di oi ba iyen breakout gore de oi, mui next candle-o down trade lom de. Mui sin bojei dim, hette bile sin mui down trade lom. Mor sin ekkan reason agede, sin down trade lobaran de. Ekko te judi i uguredi close gorede oi, mui down trade lom de. Ekkena bes loyong, tinno trade loyong iyottun mui. Ekkena oi 3 dollar, tin, sorry, tin barong gocchonge noi, e siyottun mui down trade loyong. Karonan olode iyot trade loyonge, karonan olode iyottun ikko red candle ebar sombhabona ecche de. Hette bile ecche SL lun agonne eda uguredi. Ei SL lun hebatte markettan obviously jebo. Je jai SL lun hebor ele toledi ebo. Te se onujayi mui iyot mane down trend lolung iyade. Bas ekkena toledi guri pocchegoi hissu guribar nei. Judi iyot loss onge oi, next trade-to mui ikko lo parong. Iyottun, sorry, thik age, Sankari. Obo, mui je down trend lom. SL lo hebatte je, mui ekkan jinis lokko no gorongor, siyen bujei dim de. 500 trade lolung, sobo. Sobo long. Satto. Mui last trade ibe mor. Last trade. Ibe win ole nigili jemmo. Te iyot mui ekkan jinis no degonge. Breakout gocche de iyot. Te SL lo agede eda ugure. Mane iyot SL lo jodi idu thonne oi, thik age, trade to mor thik oi, trade to oye. Te dega jok hi gore. Te iyot ekko line degong. Edara breakout guri green candle oye. Mui sekke line-o baneyonge edattun. Te edattun banene ikkunu, edattun judi banonge green candle oye, candle oye, thik age. Trade-to do ittun ikko red candle ebar sombhabona agede. Dega jok hi gore. At least win noi. Red candle ebo, ebo. Jo ikko dibi mor lok lok. Mui judi mane safety se, mane judi hi honne mui do ekkena trade bej longor noi. Sorry, trade bej longor noi, 199 dollar. Mui ittun risk lom aro. 199 dollar. Mui trade loyong de. Mui je down trade lolunge de. Ikko red candle ebar sombhabona ecche de. Te senette. Thik age mor iyottun iyot loss oye. Jodi iyot 10 dollar donge oi, siyot thik age loss oye. Te martingale lolung iyot 10 dollar dong. Iya 30 dollar loss oye. Te 30 dollar donge iyot jodi loss ode oi, er poredi iyot dong martingale. Dibar martingale poredi win oi jemmo. Minimum dibar martingale lagede de, dibar martingale poredi win oi jebo. Te iyot jodi mui gain box switch goronge oi, iyot green candle obar sombhabona hette bile iyen breakout gocche noi. Te gain box-o, se mui gain box-o loi trade no gorongor ette, no bujonge de. Iyot win oi jeyongoi. Mor 300, 364, 2. Mor ecche profit agon. Te gain box-o use gurile sange hi, igun bekkun breakout gocche de, green candle obar sombhabona oi. But gain box-o use no gorong iyade. Te arekko trade lom, 600 dollar, 600 dollar. Mui ekkena gurinei 655 dollar, 700 dollar banang de. Ecche ekkena risk longotte, hette bile risk longor. Mane tenga uni, tenga una uni na sigun withdraw gurim ai. Gain box lo lom ede, ikkunu trade lole. Gain box loi do trade pebar. Iyot pang nai sang ikko trade, ikko trade do pebar sombhabona ejer iyot. Gain box-o lolung. Te 0.5 lon, zero point pei jeyong already iyot ikko trade do pei jeyong, but time, ekka time ani oye, more sino. Tomare mui gain box loi using goron sin mui dege, mui dege. Ittun ikko up trend age do, ittun ikko mui down trend lobar sem de. Current an jelo goi. Icche no obo, iyen do ebo. Te thik age, mui ittun ar trade no lom ar. Ete bile Current-an jeyegoi, ekkena battery bo disturb gorer mor senette. Te bekkunore juju ar patturu turu janene mo video bo thum guri dim ai. Ittun judi gain box-o gorongtte ai.